Socheng Dhenta constituency along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen penang an ason kangpupon. Ingdeng pho Karbi Rong Asar Amei ameipi Nilip ahavar along kapamanpon. Diphu Soil Conservation Division pen Bajin Tokbi arong along PMKSY cherok tok mei kangnipon. Purdua Meghalaya along nikep apharman abarim Karbi Amirdong Prakso lapen kan barim aseke kipipon mesen pen kechun. Kechengsi aphung Rongpi Chingrum Amei Diphu Club along kepamanpon. Socheng Dhenta constituency along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen penang an ason kangpupon. There niphai 19 arni Socheng Dhenta constituency along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Jengbi arong Vurput Changpi Langso pen Harlung Langso kacheleng atovar, Dokmoka pen Angjok Aspani Kotharguri kacheleng atovar along dolong pen chenglok Karlitang Bidya Sing Terang amen pen kekimpon mini stadium, sport complex, auditorium hall, open stage pen gallery kedo kuti 10 atangka kepadam pen Rongmongve along kangpupon kedo. Lahaihui kangpupon along MLA Dorsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, EM lapen local MAC Kache Rongpipi, EM MAC atum pen chenglok ke-ongdung arat atum chetongdun. Ingdeng pho Karbi Rong Asar Amei ameipi Nilip ahavar along kapamanpon. Therepo niphai 19 arni Nilip ahavar Chokihola Higher Secondary School pathu aklam along ingdeng pho Karbi Rong Asar Amei thihek pen KRAA ameipi padopon. Labangso amei along song 24 sose a chief convener Ratan Terang pen chenglok Litson Rongphar, Avinash Ronghang, Chokihola Higher Secondary School athanbang akehoi Doctor Ranjit Ronghang pen chenglok atum chetongdun. Labangso amei along pharo pharo arong asar atum chetongdunsi mei ardi pidun rinti. Mei along jasemet rong rup along rong asar atum kachelong nangji ajakong lapen aman aphuthak kachingvai ardi pipon. Lapen Karbi Rong Asar Amei atum akemang prapjin pen kosonsi kepachun unji ma pen chenglok bidi sore chepachoipon. Lapen jongsi Karbi Rong Asar Amei lapen song 24 sose asong atum akemang jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pangkreve pulote kevangji arni erset prungset pen kachesong padoponji puta mei along lamthe chepaklangpon rinti. Lapen kevangji election along ke Karbi Rong Asar Amei atum ke asong langle amonit aphansi lang pen vote piji puta ningjepon rinti. Labangso birta nangkepale abang Chokihola pen Amirson Terang, Along News. Non amat ke ilitum ke bang rat chari keklem atum ke, rat pangri keklem, rat chari keklem atum ke, latum ke kaita kechok akam ta chokche bomlo, kechokche akam ta kechok pusi bomlo latum ke. Lasi labangso kepleng abang ke ilitum ke lahelo army pu theklonglo ta rat chari keklem itum labang ke ning chethe thai ave. Lasi labangso abang ke itum nangchun chetik ke chesong me non amat ke nangchun-etlo pu itum pudam ne lang. Athe ma puthek isi hini birta keme nangpale rong asar atum akemang pachunpo pachokpo abang ta hala abang ta non council akilik nangkele ajoine si labangso lam dok lam bai labangso aphansi abang labangso abang ta keklem chot mane ke. Lasi labangso abang ke lapusi chesong mon dam bomi. Lapen jasemet pet pin labangso cherok tokmai kapado abang ke dak atumi abang ke Duarbagori dolo, pini abang ke Nilip dolo, penap abang ke Hamren dolo, penap dik lapusonsi dak havar 26 mane 26 a constituency along ta asitin ahavar amei abang ta lapusonsi havar amei pachito petpo pini ta ilitum dak labangso di sibak doi ladak pini kachetong. Lason asitin havar amei ta lapusi mei thai ke lapusi padopon ik bompo. Jasemet pet rong asar atum ajakong, lapen jasemet pet non Karbi Anglong nangkevirpo dokdok apor, nangkevir rangrang apor non Karbi akhei atum anuttin ke keklem kedam basan chongrai halabangso abang non ning isivet do pen keklem kedam nangli party neli song nangli dhorom puchu bepin pen kachingrum nangji keklem dam dam rapet tang halabangso akenangsot pu halaso cherok tok amei lo. Lapen halabangso chingrumji pu ne non pen ke itum chesongji aling ta Karbi labangso rong asar amei ahin pensi Karbi rong asar pu anta kalilo, rong asar ma rong asar achatai along pangtang pensi do-an ason suri kesung ta labang chepajok nang hadak pen chesongpon nangpo aphansi itum kachetong mate labangso cherok tok amei padopon. Tangte non la election aphrang jongsi labangso ke nanglitum akemang pon chunpon pidet pote nanglitum kopipi kachesong asai dengponji? Labang ke labangso aphrang si chunchedet pulote rong asar atum ke jat punon pon amethang asi angtong ke lake chepaklangpo lake mo election apor chinipo. Lapen anpar abang ta ilitum ke ahavar tin alongsi lapu prekjak itum kachesong dengponpo. Lapen anpar ta isi prekjak prekjak Karbi Anglong phurkimo rotdut rotdut lapuson kachesong deng ta ilitum ahin pen sikdangpon ik bomlo lapen lapuson padopon ikji. Tangte BJP atum jongsi nanglitum halabangso nanglitum akemang pachundet pulote nanglitum la BJP aphan seta vote kejokji aphan ta kachesik do ma? Jongsi BJP a-government pen jo atum jongsi ilitum aphan jongsi nangklempidet, non isi alam separate, non rong asar atum apen chosong kor aphli pen mate rong asar pen kachesong bom ke, labang ke rong asar atum ajakong chot kali. Dak separate electoral roll do. Ladak separate electoral roll do. Ladak neli longle philang land alienation do, customary law do, TVDC do, dak son suri akis akaheno ason do-an itum kakham ke do. Lason lason non labangso clause 2.3 song throk atum lamdun kachetok, clause 2.6 seat kep keng sanction kepik, halabang ke itum kroikre pu halabang ke itum nangchesong mon nangmo. Lasi la do-an akesung jongsi pachok la pulo tangte Karbi Anglong arat si vote pi ke ilitum pu tingang ni. Karbi Anglong arat aphan jongsi kemesen kechok-et jongsi isi apor kimi monsam aphan jongsi Karbi Anglong aphan kamatha pen jongsi isi atovar kimi jongsi vanpi pulo ta lake neli Litsong Rongphar ba komane rong asar pen pu tingang ni lake. Bang Karbi Anglong arat thurpak si bang pahaiji kente. Halatum aphan lapusi support a-hor pidun ni ke. Kechengsi aphong Rongpi Chingrum Amei Diphu Club along kepaman pon. Kechengsi aphong Rongpi Chingrum Amei niphai 19 arni Diphu Club along kepaman pon. Sonasing Rongpi pen kachepahemphu pon bangso amei along Krishna Rongpi pen aluhi pachini pon. Mei along aluhi aman pen Doctor Borsing Rongpi, Doctor Lipson Rongpi, Doctor Mongve Rongpi, Saising Rongpi, Dhansing Rongpi, Silarson Rongpi, Jirsong Kiri Rongpi anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Pini bangso amei Rongpi angbong Chinthong aso, Ronghang aso, Amri aso pangrumpetsi bangso amei padopon. Kevangjilang arni alir alon pen kepechun pon thekji aphan chingvai chingsai pon. Anparta Rongpi pu aphurkimo kachetongdun aluhi Saising Rongpi ethe theni jaipon. Jasemet non ove kimi atum aphan hem isi mo non phi chinine detji, manghu prongji pu haihuisi pini chethan chimum pon. Rajibson Rongpi report, Malong News. Pon-iklo. Non pirthe kimilo, kai kimilo, lasi Karbi atum angbong kurjon pen chenglok don rap lapen mena mena kur aphan kachehumri lapen kachiniji aporlo. Lason raksi Karbi angbong pen kurpho do, kurpho angbong pen kaprek kaprek akur atum mena kachingrum amei chepadobomlo. Lason raksi nelitum Rongpi asor abang ta, nelitum abang ta Tangrak ejang atum son thomkep angbong pen isi lo pusi nelitum chemathasi. Laso abang kedodet abang ke ining kechering lo si nelitum ove kimi atum aphan puthot pirthe jujetik nelitum Rongpi asor hem isi, hemtun isi, hembang isi, la chepan isi, la kadokave atum kachechini-etji aphan kur ke kurjon lapen ilitum Kirikprok arong lapen arongpi atum, Chinthong Rongkhang, Amri lapen along kaprek kaprek kedo rongpi atum an. Lasi kachechini aphansi ladak kechengsi Diphu along Rongpi Chingrum Amei nelitum pangcheng ponlo. Lasi moning pen abang ke nelitum chingrum thupo a-committee isi seng ponpo, Tangrak a-committee. Lasi moning pen abang ke la-an sosi alir acham pen nelitum mesen Rongpi Chingrum Amei ingdeng hini abang nelitum talon ponpo, adim abang nelitum chimai ponpo. Seta nelitum kemang abang ke lahenlo, nelitum Rongpi ove kimi atum ko-an ma kedo, labang ilitum putung chili rang ya pen isi abang ke ilitum aphurkimo ilitum chiur bleng athe non akai ahut ove kimi atum amena phurun mate amena kurjon atum aphan kechehang nangji, kachingki nangji, chethan nangji, laso abang tirim taram aphan ke chini atum dolo, amena angkuri chini atum dopiklo. Lasi laso abang Rongpi do-an tame nelitum tokjir pen kapaklem ponji aphan lapen nelitum aro arim ko-an ma kedo nelitum chingthumsi nelitum la kosonsi alongtin kedo Karbi atum na non angdeng an nanglerok ma laso abang aphurkimo abang nelitum chingthumsi lo paklang pon pen ove kimi atum aphan mo pirthe ruretik tame laso kapachini ponji aphansi nelitum laso pini Rongpi Chingrum Amei abang kemang pon. Purduam Meghalaya along nikep apharman abarim Karbi Amirdong Prakso lapen Kanbarim aseke kepipon mesen pen kechun. Nikep apharman abarim Karbi Amirdong Prakso lapen Kanbarim aputhak seke kepipon kedamtang niphai 10 pen pangcheng ponsi niphai 19 arni an mesen pen pechun pon. Bangso ajaimek lake Purduar Ri Bhoi District Meghalaya alongsi Diphu Cultural Society lapen All Meghalaya Karbi Association atum patirpi ponsi Meghalaya Karbi Jutang Asong Havar Amei atumsi cherapdun. Albinus Timung Meiphu Meghalaya Karbi Jutang Asong pen kachepahemphupon bangso amei athepi Superlin Ronghang chunbang Karbi Jutang Asong havar amei pensi thanpon. Kaprek kaprek abarim akelun kekan, Ritnong Chingdi, Hacha kekan, Oso kepadok alun, Bong-oi alun, Domahi kekan heihui seke ke-endun ariso ejang atum pen kekan paklangpon. KCS a-team pen bangso ajaimek along meiphu Chandra Sing Kro aluhi manpeng chetongdun. Manpeng aluhi RR Klein, Acting Rico Wright, Hopati Miliam Siamsip, Sangpi Rani Terangpi, Deputy Director, Diphu Cultural Center, Sir Dilip Kathar, TCRO, KAAC, Sir Longsing Bey, AMKA keseng abangphu, Sir Biron Ingti, AMKA keseng abangphu, Sir RR Ronghang, meiphu AMKA, Sir SS Ingti, kongchunbang AMKA, Sir HS Engleng, AMKA keseng abangphu, Sir Komin Terang, meiphu Meghalaya KSA, Sir Keson Klein Killing, thanbang Protap Engleng, Kangbura Tokbi, Rengsika Katharpi, LW Hanse, Brington Ronghang, chunbang Red Hopati, Ingchong Tisso, Kangbura Senar, senior journalist pen chenglok penang an akethe keding atum chetongdun. Diphu Soil Conservation Division pen Bajin Tokbi arong along PMKSY cherok tok mei kangnipon. Lakha 14 Korkanthi constituency kaparlo Malong ari Kantilangso polling station arlo Bajin Tokbi arong lapen Chakra Bey arong along PMKSY cherok tok ajaimek niphai 19 arni kangnipon. Labangso amei along Rajen Taro Samelangso a-ranger, Sangpi Beypi, Diphu Soil Conservation Division, Karbi Anglong atum pensi mei charipon. Bangso amei along aluhi aman pen EM Raju Tisso, Korkanthi constituency a-VDC chairman Khonsing Tisso, Korkanthi constituency Kisan Morcha ameiphu Mohen Sing Teron lapen Sorkari Gaonbura Roton Tokbi pen chenglok 50 arong asar atum chetongdun. Ranger Rajen Taro ahin pen rat atum aphan PMKSY scheme alamthe jaipon lapen labangso scheme ke Assam angkang pen long 21 vet lapen Karbi Anglong pen kelongdun ke constituency kethom vet. Laso angbong pen Korkanthi constituency ta isilo. Lasi kopai keme labangso a-scheme pen ring well, kove aklim ke-e, longhong kepangreng, chainong kepangreng heihui avarsai ta longdunji pusi thanpon. Lasi 50 arat atum labangso a-scheme kedengdun pemeji aphan EM Raju Tisso ahin pen rat aphan choningripon. Labangso amei along ongdung Malong ari 50 arong arat atum chetongdunsi ingsamjin pen pechunpon. Dongmukak pen Danielson Timung, Malong News. Kechengsi neli ahin pen la Honorable Chief Minister of Assam, Doctor Himanta Biswa Sarma ta kehai lapente Honorable CEM, Karbi Anglong Autonomous Council ta kehai Doctor Tuliram Ronghang, alanglitum aphan neli ahin pen neli aklong pen nelitum kachoro pajiri. Alanglitum nangcherapdun ajoine pen pini nelitum homosti along pusitame labangso Pradhan Mantri Kisan Sinchai Yojana pu labangso isi scheme dak Malong ari nelitum homosti atum, homosti arat atum longdun. Lasi labangso Pradhan Mantri Kisan Sinchai Yojana pu labangso scheme pen penang an arat atum abangke ale kelongdunji lapusonsi nelitum pen pini chinidun awareness program along. Lasi awareness program abang mesen pensi pini chunpon ladak 50 ne do arong aphan parlo ponji lapen la 50 pen rong asar kehai atum pusitame ladak nangchetongdun do. Lapente sorkari gaonbura kehai atum pusitame nangchetongdun. Lasi kadokave ladak nimarli atum, self help group atum kadokave penang an ke-ongdung korte atum pen pini labangso awareness program atum dolo. Lapente kadokave aphanta soil department ahin pen, Karbi Anglong Autonomous Council soil department ahin pen ladak divisional officer, ranger kadokave atum alanglitum vangsi ladak arat atum aphan labangso scheme pen keklem kedam nangji lapente ale kopusonsi longponji ma lahai alam alanglitum ahin pen than pachinipon, lasi alanglitum aphan sitame chorolo. Ke actually ke rat atum wan alanglitum ahin pen chepaduk thekji ma pon. Government ahin pen abangke nangkerap abangke alanglitum ahin pen abangke erappo sitame ladak abangke ladak arat atum abang self help group atum le punon ba kaprek kaprek committee atum pusitame alanglitum pen ko-an keklem kedam chepaduk ponji ma, sincerely klem pon thekji ma, jo labangso apor si depend po. Setame government ke kaita ale aphansi bang scheme denglo, so scheme dak nelitum aphan pusitame nangpatang pon si chobor.